Vepacitti ca Kinnughaṇḍu ca saṅghaṃ upasampattaṃ yācanti āyasmatā Pabhākarena Kaccayena saṅgho Puttācittañca Jinavarañca upasampādeti āyasmatā Pabhākarena Kaccayena. Yassāyasmato khamati Puttācittassa ca Jinavarassa ca upasampadā āyasmatā Pabhākarena Kaccayena, so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca Puttācitto ayañca Jinavaro āyasmato Pabhākarassa upasampadāpekhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇaṃ imesaṃ pattacīvaraṃ. Puttācitto ca Jinavaro ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā Pabhākarena Kaccayena. Saṅgho Puttācittañca Jinavarañca upasampādeti āyasmatā Pabhākarena Kaccayena. Yassāyasmato khamati Puttācittassa ca Jinavarassa ca upasampadā āyasmatā Pabhākarena Kaccayena, so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca Puttācitto ayañca Jinavaro āyasmato Pabhākarassa upasampadāpekhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇaṃ imesaṃ pattacīvaraṃ. Puttācitto ca Jinavaro ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā Pabhākarena Kaccayena. Saṅgho Puttācittañca Jinavarañca upasampādeti āyasmatā Pabhākarena Kaccayena. Yassāyasmato khamati Puttācittassa ca Jinavarassa ca upasampadā āyasmatā Pabhākarena Kaccayena, so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. 11:10. Upasampannā 11:10. Puttācitto ca Jinavaro 11:10 ca āyasmatā Pabhākarena Kaccayena